Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza Karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, edisaun 495 nian. Tuirmai, ha'u sei ko'alia no hato'o reflesaun badak ida kona-ba grasa Maromak nian hakonu iha ita-nia moris loroloron nian no misaun ida ne'ebé ita hala'o. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Grasa, liafuan ida ke furak, mai husi liafuan gregu katak charis, no iha ninia sentidu. Grasa, grasiozidade, katak don, grasa nian. Atrativus, ajuda, boa vontade, saudações, favór divinu no gratuitu. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ha'u sei husu ba ita-boot sira pergunta rua tuirmai ne'e. Saida loos mak grasa Maromak nian? No tanbasá ita presiza tebes grasa Maromak nian? Haree ba realidade ita ida-idak ninia esperiénsia moris nian, pergunta rua ne'e kona kedas ba ita-boot no mós ba ha'u ata, ba ita hotu de'it ne'ebé iha fiar ba grasa Maromak nian. Se ita fiar ba grasa Maromak nian, ita tenke hatene tau ita-nia fiar ba grasa ne'ebé ita presiza no ita husu. Ha'u hasoru ema barak ne'ebé iha konfiansa ho ha'u, no mós sira ne'ebé hakarak husu orasaun ruma, sempre tenik liafuan ida-ne'e: Irmã, ha'u presiza tebes grasa ida. Hafoin ha'u hateke ba ema ne'e, ha'u husu tutan fali: Grasa saida loos mak ita-boot presiza? Ou milagre saida mak ita-boot hakarak? Ema ne'e sei hatán mai ha'u: Ha'u husu ba ha'u-nia saúde. Ha'u husu atu ha'u manán servisu ida. Ha'u husu bensaun espesiál ba ha'u-nia família. Ha'u hakarak pasa ezame. Ha'u hakarak kontinua estuda. Ha'u hakarak hetan ema ida ne'ebé sai ba ha'u-nia an rasik hodi moris hamutuk ho ha'u. Se ida-ne'e, ha'u mós bele hatán: Wainhira ita hakarak no simu grasa Maromak nian, ita tenke iha fiar. Grasa Maromak nian ne'e liuhosi Jesus, ne'ebé sakrifika nia an iha krús santu, fó tomak nia an atu salva ita ema husi sala. Tebes, ita ida-idak presiza grasa Maromak nian. Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Mai ita konekta ho Na'i Maromak rasik, ne'ebé fó kbiit mai ita atu la'o ba oin. Ita-nia orasaun kredu hanorin mai ita kona-ba fiar ida-ne'e. Fiar ba Maromak, fiar ba nia grasa, no simu ninia grasa. Pontu ida fali tenke ho otimizmu. Se ita ema ne'e otimizmu, ita enfrenta no luta ba difikuldade sira ne'ebé ita hetan. Se nune'e ita hetan duni salvasaun, ita hetan grasa ne'ebé ita buka. Tuirmai, grasa Maromak nian ne'e hakonu duni iha ita-nia moris. Hakonu iha ita-nia misaun. Hakonu iha servisu loroloron nian. Grasa Maromak nian ne'e iha ita-boot nia an rasik. Iha ha'u atan nia an. Iha ema hotu nia presiza. Grasa Maromak nian iha ita ida-idak nia família, ita-nia uma laran rasik. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Grasa Maromak nian ne'e lisaun domin boot ida. Tanba iha Bíblia ita bele lee no ita hatene barak liután oinsá Na'i Maromak hadomi ita ema no nia fó mai ita don oioin, grasa oioin ne'ebé ita presiza to'o loron ida ohin. Na'i Maromak nia grasa, buat hotu ne'ebé ita halo, ita iha, no ita simu, ne'e tanba grasa Maromak nian. Ita simu grátis, ita simu saugati de'it. Ita-boot ho ha'u simu tiha ona grasa ne'e, grátis, saugati. Tan ne'e, ita tenke aprende no hatene fó saugati no grátis. Grasa matenek nian, grasa atu serbí nian, grasa atu hahi'i Maromak no hatene agradese ba di'ak hotu ne'ebé ita simu to'o loron ida ohin. Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Na'i Maromak fó mai ita nia grasa, no grasa ne'e iha tiha ona. Ha'u konvida ita-boot sira tama iha ita-boot sira-nia moris rasik. Mai ita haklean di'ak liután. Iha nonook, hakmatek nia laran, hanoin saida de'it mak ita-boot sira simu tiha ona. Ita-boot sira simu di'ak hotu. La'ós de'it simu buat ne'ebé la di'ak. Ksolok no susar, grasa Maromak nian iha ita-boot nia moris no iha ema hotu nia moris. Ha'u atan hakarak atu remata reflesaun badak ida-ne'e kona-ba grasa Maromak nian. Ha'u konvida dala ida tan. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Atu hatene agradese ba buat di'ak hotu ne'ebé ita-boot sira simu tiha ona. Agradese ba Maromak. Hahi'i ba Maromak. Keta ta'uk. Keta laran susar. Tanba grasa ne'ebé ita-boot sira husu ne'e iha tiha ona. Ita-boot sira simu tiha ona. Ha'u fó ezemplu simples ida. Ita-boot manán iha servisu ida. Ita-boot hetan osan. Ita-boot hetan kadeira. Ita-boot bele to'o iha futuru ida tanba grasa Maromak nian. Ita-boot Maromak nian duni. Ikus, ita sei husu ho laran tomak. Tanba ne'e ita simu grasa ne'e. Ita iha propózitu ba moris ida-ne'e. No ita mós iha bem sentimentus, hanoin di'ak sira, hakarak di'ak sira, atu agradese ba grasa Maromak nian. Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Hala'o ita-nia moris ho grasa Maromak nian, haksolok ba. Abensoada semana.